Сербия сиригер отугар сақатайуға жерейді қомуға жүріхүйді. Алуңню сүрбе үхі сүрбе алтыс күннергер Белград қоракқа нұроттар кәрділарынағы туризм жарбан қатыгар андайду бюхон алта арас мұннығыттан тұхынша сүйіз туристическай фирма қытынна. Сақасырын бөлі оң сырғытын тұхынан келер материалға көрін. Быстапкага керге ювелирный фирма, онна үтелях артыс Дмитрий Артемьев, сақанаротын төрет культурадын серге, сақасырын ювелирный туризмын білгенердилер. Өксікулях өлексей сене, Сербия лұқтағы, Лариса Риасовна бир дойдылақтарын сыластық көрісті. Сербия жана сергете сақасырын кытта сибәсті ақтыр. Ол күрдік Лариса Риасовна кергені Бошко Велисавлевич, Джекускайга гостиница жетін тұппыт инженер. Оны тағынан университет корпуын тұтатшылара әме Сербия қол ролары біт. Сыры түмігінен келер сайын Сербияға ғығы ғыры бұланнадылар. Ығық бұтгар бұхүддің бағасына біттен сақабы тоқ бар культуратын, спордын, ағын, көдірек бұтын бағара біт. Мастарды ғытыгар Күріқтігі үйті арабыт, манна Сербия спордың комитетін күтті үлілігі біт, федерация, Россия федерациятын, Европа федерациятын мастардығығы президентерін Акимовы күтті, онны Павловы күтті, әме кепсетті үйтілді бітті. Европаға анбастығыдың үйтілларығық Белградтан чугас Прагар денсірге бес айын 13 күнігер болуға. Бұ нүргүхін тұлы бұт сірігер аны сайын үтік бәле сәргені тұрорықтара. Сырғылана Федорова, Саха телевидениеті, Джекускай, Сербия.